Okay, Leut, habe die Ehre. Es geht weiter im eisigen Reich der Zobras. Und der Link is miert. Du gehst rechts, komm doch. Pass auf. Mein Plan war eigentlich, in den Wassertempel zu sausen. Aber, mir is gesagt worden, ich sollte meine Erbsen einpflanzen. Und um die Erbsen wieder einzupflanzen, muss ich klor werden. Das bedeutet, ich muss zurück zur Zitadelle der Zeit. Und die befindet sich natürlich in Hyrule. Das heißt, wir marschieren um. Zitadelle, ich komme. Ja, da gibt's drei Orte, dann krieg ich noch Herzteile. Und ich glaub, die hab ich bitter nötig. Wart, geh doch. Sag mal, hab ich da nicht schwimmen können? Da is ein bissel schneller gegangen. Du bist ja hinaus wie Dorf. Au. So die rumgehaut. Alter, bin ich da rum. Als kleiner Link bin ich da nicht aufgekommen. So, am frühen Morgen, was gibt's da rum? Einen Felsen. Pass auf, komm raus. Ein Secret. Und da kriegen wir jetzt eine Fee, jawohl. Link, Flaschel außer. Ja gut, dann hab ich wieder eine dabei. Falls mir mal von die Socken haut. Aber bumm, wir sind nach Hyrule. Wo war denn da? Pass auf. Herzteil oder Rubin? Ich tippe auf den Rubin. Weiters. Rubin, ich find's auch, gell, wenn du nicht brauchst. Ja gut, so mit der kleine Ausflug. Ein kleiner Link wird ein bissel aufhalten. Aber ich glaub, dass die Herzteile nützlich sind. Aktuell Hobby. Wo spricht er? Kein Teil. Und mein Plan noch, kann ich drei aufstauben. Das ist immer mein Pferd mit dem Mummischan. Das Pferd hab ich noch nicht gekriegt. Das ruckert mir nicht aus. Hyrule, wie schaut's aus bei euch? Geht doch gemütlich? Scheinbar nicht, oder? So wie's da ausschaut. Was hab ich, Bruder, mit um? Ja gut, geht noch. Alter, da hauen die Zombies. Okay, Buam. Dann sind wir wieder zurück in der Zitadelle der Zeit. Aber ich glaub, die muss ich grad das Schwert dort reinstecken. Dann werd ich wieder klar. Ja, schick, was denn du? Ich weiß schon. Die möcht wieder klimpern. Die Kantante des Lichts. Aha. Bumm, eine Schnellreise. Die lob ich mer. Oh Gott, ich wieder. Oh, Chefin, ich hab's drauf. Ah, da drin kommt er vor wie in so einem alten John Wayne Western, wo dauernd singen. Und wir sehen uns später, Miss Alligator. Pass auf, sie is fort. Ich will ein bissel zurückreisen. Freunde, meine Kindheit, die hol ich mir zurück. Seht das? Und plötzlich war ich wieder Kind. Oh, Scheiße. Ich spiel wieder diesen Zwerg. Dabei kann ich wahrscheinlich wieder meine Schleuder und den Bumerang nutzen. Aha. Ja gut, wer der meint. Ich mein, das is groß wie kurze Dauer. Also, wir reisen jetzt. Jetzt mit dem Todesberg. Hopp, hopp, schaut der Ratten aus. Er ist wahrscheinlich wieder freundlich, oder? Jawohl, Mann, sie tanzt wieder. Pass auf! Die Steppe bleibt immer gleich, gell? Ja gut, wir humpeln um, gell? Zum Todesberg. Also da, wo Dodongos Höhle is, da mein ich, kann ich was einpflanzen. Und dann komm ich an das Herzteil, wo drüber is. Aber grad halt der wächst da, gell? Hey, Kakariko. Ihr kennt mich, oder? Alter, du guck weg. Du, so wie der Brunnen. Hat er die platschen können? pass auf. Wie schaut's aus? 6 Meter tief. Das schaff ich nicht, oder? Ich mein, ich hau da nicht hin. Link, außer du. Keine Body-Tour. Hey, ihr doch, mit deinen Masken. Die tragt immer noch. Voller Stolz. Ja, ich bin nicht, du gehst weg hier. Keine Zeit für den Blödsinn. Ja, pass auf. Du, hier vorne. Zeig dir erst, da kann ich was einpflanzen. So, wenn ich bitten darf. Eine Erbse. Pass auf, eine hab ich. Da is drum ein Todesberg. War da nicht auch was? Ja, ruppel unter die Stirn. Muss drauf. Pass auf, da bleiben sie oben, oder was? Also Link beherrschen, gell? Um mich du. Da schreit die Kuh, gell? Die da drunten im Loch. Das hat mich das letzte Mal schon gewundert. Oh, Scheiße. Der böse Berg, der macht mich. Er ist kein Fan von mir. Der ist fix. Pass auf, runnergedroschen. Alter, die ist ja gut. Da geh ich wieder auf. Hey, mit der Uhu. Ein Beet gesehen? Oder war das drin? War drin ein Beet? Dort ein Flascherl. Pass auf, wenn du speichern. Wo mal? Bevor man da hochrennt. Ja gut, zur Not kann ich da obispringe. Seht ihr das da drunten? Dafür brauch ich meine Magie, oder? Beziehungsweise meine Flöte. Pass auf. Und da spielt ma da Bolero des Feuers. Oh Gott, die Melodie. Also runter A und rechts runter. Was is? Was nix? Weiter mal. Leprepedosch. Pass auf. Oh Gott. Ja gut, ich glaub, ich krieg's hin. Die Geklimper, das raubt dir den Nerv. Runde, Todeskrater. Aber Kumpel, hat en Plan gehabt, wie du zurückkommst? Pass auf, das haben wir eingepflanzt. Und jetzt muss ich, wie komm ich zurück? Damit ich fast. Wo nimmt der her? Die Hymne der Zeit. Cantante des Lichts. Da kommen wir dann zu den Zoras. Wobei, im Grunde muss ich grad weg da. Wie schaut denn aus, kriegt die sie? Ja, wie gesagt, ich hab meine Tasten anders angelegt. Deswegen kommst du durcheinander. Pass auf. Ja, bin ich da wieder. Salut, Baby, ich bin gleich wieder fort. Aber ich müsste. Tja, ich komm nicht raus. Bumm, die Zoras. geiht das. Heit bin ich der Schnellreise-Link. Pass auf, das war der Blödsinn. Aber die Bohnen, ich glaab, die waren do drüben. Wie geht's denn ab? Oder frisst du do was zusammen? Nee, oder? Meister, ich komme. Ich glaab, do drüben bei dem Haus, oder? Do mein ich, war was. Do unten geht's ins Zoras Reich. Do geht's, Zora, reiß dich zusammen do. Do is immer die Energy. Pass auf, Diamanten. Ein Herzerl. Bömbchen. Also, du uns, wenn ich Zelda mal gerettet hab, dann werd ich Gärtner. Seht ihr das do drum? Und wahrscheinlich wächst es drum dann. Und dann komm ich do uff. Pass auf, wächst da. Ja, pass auf, bevor ich zurückreis. Also in die Zukunft, mein ich. Werd ich mich umschauen. Ich hab doch diesen Typ was fortdudeln müssen, oder? Pass auf. Biron. Ich glaab, du möchtest was hören, oder? Ich hab was Neues auf Lager. Die Hymne des Sturms. Möcht ich hören. Alter, wird pisst. Super. Und, gefällt dir nix? Wo sucht denn ihr? Ja, der Grundkritiker. Ja, den Blödsinn gemerkt. Aber jeder, ha? Ja, mag ich aa net. Also gut, wir gehen um. Pass auf. Wo geht denn eigentlich do hinten hin? Seht ihr das? Der Weg do. Der führt mich dann zurück zur Hylianischen Steppe, oder was? Tatsächlich. So, do komm ich dann. Hey, du, also. Do drunten. Aha. Nämlich gut zu wissen. Weil der erwachsene Link muss ich do rein. Nein, die planschen kann ich ja nimmer. Ja, sind du da rüber? Ja, nicht, oder was? Wobei, es geht. Pass uff, was hammer do? Do war ich noch net. Kumm, lass mich raten, ein Rubin. Jawohl. War ja vonnöten. Pass uff, bevor ich meine Zeit verdrödelt, reis ich zurück zur Zitadelle der Zeit. Oh, das war jetzt was für e Lied. Was is die do? Ich mein schon, oder? Okay, Zitadelle der Zeit. Da bin ich wieder. Wir reisen wieder in die Zukunft, tät ich sagen. Denn in 7 Jahren sind dann meine Pflanzen gewachsen. Die hat doch, kann ich dann gleich wieder ummarschieren.